Na·simang uni saoba new brand gariko bree jakkalna sikenchim ong·a ong·ode, na·simang bree jakkalna gita man·gen. Bano man·genna PM Automobile showroom-niko na·simang bree jakkalna gita man·gen. Hi, hello, rimchaksoa na·simang sakantikon angni gitalgipa video-na. Na·simang HS Hital Agdok YouTube channel-ko nienga. Aro na·simang ia channel-ona skanggipa changna re·baenga ong·a ong·ode na·a channel-ko subscribe ka·e donangna gita man·gen. Aro baksa na·a ia channel-ko like ka·bo aro ia channel-ko share ka·bo, jedako ia topic-ko nikenba nang·ni ripengrangba ia an·tangna new brand gariko bree jakkalna gita man·gen. Hai an·ching ia video-ko a·bachengna aro baksa na·a a·bachenge bon·aoni ia video-ko niengbo, jedako na·a ia topic-ni gimin nambate talbate uiangna gita man·gen. Hai an·ching video-ko a·bachengnaha. Na·simang jerangan an·tangna gariko bree jakkalna gita sikengachim, jekai na·simang Bolero aro Tata company-ni gariko, indake Maruti Suzuki-ni company-niko aro baksa na·simang scooty-rangko man·gen, jean TVS uarangonikoba scooty-rangko na·simang bree an·tangna jakkalna gita man·gen. Ne, unigimin ia skanggipa an·ching ia garirangko niangna haida anga chu·gimikgri na·simangna mesokatna man·janaba donga ne. An·ching joljol ia garirangko niangchengna. Na·simang da·o nikangahaba garirangko chu·gimikde anga mesokatna gita man·jaha. Indiba na·simang iani gimin tale ra·angbo, ia garirangko na·simang PM Automobile Showroom uniko man·gen, bano donga Mendipathar. Mendipatharoo donga, na·simang unona re·ange na·simang garirangko bree jakkalna gita man·gen. Down payment-one komi begipa finance-o komi bee na·simang gamchengenba na·simang finance-o brena gita man·gen. 1,50,000, ba 1,80,000, ba 2,00,000. Uarangko payment ka·enba na·simang bree jakkalna gita man·gen. Iani gimin talbate ma·sina sikenchim ong·ode na·simang screen-o number-ko on·enga, na·simang uona na·simang call ka·na gita man·gen. Jerangan service dongachim uamangde zero payment-on ia gariko man·gen. Indiba jerangan non service, jerangan service dongachim uarangde gariko deliver ka·nan 1,50,000 ba 1,80,000 ba 2,00,000-ko payment ka·esa na·simang garikon ra·bana gita man·gen. Indiba jerangan service donga uamangde ia payment-ko nangjawa inenba aganenga. Uni iani gimin nambate 100% na·simang sure ong·e ma·sina sikenchim ong·ode ia anga na·simangna ia screen-o mesokatenga, iako na·simang name nipabo, zero payment-o jerangan service dongachim zero payment-o ia gariko man·engachim mo. Ia screen-o ua mandeni ia showroom-ni mandeni aganatgipa katta donga, uako na·simang da·o nikna gita man·gen ne. Agangimin gita screen-o number on·a donga, na·simang una call ka·pabo ine na·simangko aganatbaenga. Uani showroom-de Mendipatharo donga, PM Automobile Showroom ong·a ne, na·simang unona re·ange na·simang gariko bree jakkalna gita man·gen. Ianibo nambate na·simang sure ong·e 100% uina sikenchim ong·ode anga number on·gimin donga, uno na·simang call ka·jokma, jerangan new brand gariko bree an·tangna jakkalna gita sikengachim na·simang komi bee down payment, komi bee payment ka·chenge na·simang gariko deliver ka·na gita ba bree an·tangna jakkalna gita man·gen. Ia video-ko nianigimin na·simang sakantikon mitela aro na·simang call ka·pabo, anga ia video-ko nike call ka·atenga inenba ia showroom-na aganatna gita man·gen ba angni bimungko Hital Agdokni video-ko nienba iani number on·aniko nikenba anga nang·na call ka·atenga ineba na·simang aganatna gitaba man·gen ne. Ia video-ko nianigimin sakantikon mitela, bye bye.